Pvanu rizo ya ridwamba ukana wanawashe ngaritabihao, ngarifufulwao, ngariremwao, ngaritrompewao. Na pvanu ngapvo wandru wazade ngwatsimbao mbi swafi ngwafanya upeu. Ngapvo wanaume ikao ngwatabihao kiasi ya utosha. Yaani ngwaona wandru washe ikao tsi wapisha mba hindru, tsi wafulia, tsi waona ukana mdrume hangu pvala hadjo dahoni na ndjuhe ni pvo mdrume hangu pvala hazini, nimpishe mba hindru hau nifanye djau, tsi ndrongo itsoka yontsi, tsi mastehi walo nayo. Kapvatsi différence ya, kwatsuonese différence ya mdrume na mdrumshe. Sha ngwadjikaza uke mwana mdrume hadorongowa, ngwadjonisa ukana pvala wo ngwao le même mesure, djaru ngudjikazo ifuba na udjewiri. Na widzi haina usiku ntsongo utsaha mapesa, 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 mapesa. Na pvala ye katsufanya hazi. Hwelewa, ngapvo waremao hata wandru waume hao, wawapvwasheo, ho marengweni, hosoni mwa wandzani wao, intsi haki. Pvanu kweli wosi wanawashe ngaritabihao, sha ngapvo wanaume ikao ngwasufreo swafi, ngwasufreo. Bahi ngapvo wahonda hata ye ziba heli nuwo, ngotsone ziba ziruvwe squelette vivant. Tsi ndo utrompe bahi, pvanu tsi ndapvo ukana ngwawatrompeo, ha? Ngwarenge wandzani wao, wanaume hao, hao wadjomba hao, hao ye majirani. Sha na twabiya mbi pvo dju, mi, samahani, pardon.